abesixesha ukuzela ixesha lokuxabise njengesiqhelo ngelixesha kwelijelo zindaba uxolo malibenani. Abahlali basesiyevendilane eBreidbach empuma koloni bagxeke isebe lozinziso loluntu kwiphondo ngokubanika izindlu ezineseko zophuhliso ezingaphelelanga. Izindlu ezi-130 zanikwa abaxhamli ebutsheni balonyaka. Ezindlu azinazo inkonzo njengamanzi, ugutyulo nombane. Eliphulo lezindlu laqala ngo-2015 kwakumele liqosheliswe ngo-2018 kodwa lalibaziseka. Injongo yeliphulo kukunika isidima kwabo bangathathi ntweni ngokuthi baxhamle kwizindlu ezisemgangathweni. Kodwa abo bathe baxhamla kwezi zindlu bathi urhulumente udlulise nje usana kunina. Imibhobho yamanzi kunye neyelindle ayikasebenzi nangona sekuphele inyanga abantu banikwa ezi zindlu. Abahlali balapha bathi baphoxakele. Le meko sihleli sikuyo isiphethe kakubi kakhulu ngoba sinambane. Asilayithi, silayithi iparafini. Sihambe edakeni apha atyatye kwanga lendlu. Izindlu zineekreke. Sisiphethe ngelo hlobo ke. We're sitting with the main issue now of our main sewer line that is not been fixed yet. The beneficiaries can't use their toilets. There is backflashing into their houses, and as you can see, the manholes is open. All the pipes is being disposed on outside. We're sitting with a crisis with children that can get hurt. It is a danger zone to our children as well. Abanye babanini bezi zindlu bangena ezingekagqitywa kuba befuna ukuba zingade zimoshakale kakhulu. Iproject lena xa ijongwayo uba heyanini abantu abebemele babangenile ezindlini baswelekile bengakhange babe bazongena apha ezindlini. Isebe lozinziso loluntu lithi liyayiqwalasela le ngxaki. Singaqinisekisa msasazi uba unokontraka sithetha nje usesayithini uqinisekisa ukuba ngoDisemba phase 1 which is comprised of 539 houses uyagqityezelwa uyagqitywa, meaning i-bulk infrastructure, isuwa, yonke into is intact. Sithetha nje isebe selichithe 76 million servicing that site yaseBreidbach uqinisekisa uba uphase 1 nophase 2 bathi bengena abantu ube yonke into ihamba ngendlela. Isebe lozinziso loluntu lithi inani labantu abafuna izindlu zasemahla liya lisenyuka mihla le. Ukanti abanini bezi zindlu bathi banethemba lokuba urhulumente uza kufezekisa umsebenzi wakhe wokunika abantu izindlu ezindilisekileyo nezineziseko ezidingekayo. Ndinguluba balodada kwiindaba ze-SABC eQonce. Urhulumente ufunge ngobuncothula nengcabo ubuqhophololo norhwaphilizo kwi-arhente yezibonelelo zikarhulumente iSASSA. Ukulandela uthotho lwezityholo ezibhekiswe kule arhente, umphathi wesebe lophuhliso loluntu Sisitolashe uthi bonke abo banenyawo ezinodaka urhwaphilizo lweSASSA baza khutshelwa ngaphandle bagwetywe. Umphathiso wesebe lokuphuhliswa koluntu uSisitolashe uthi akaxola ngathi kwaphela yimeko yakwaSASSA ukwachazela ipalamente ukuba urhwaphilizo kule arhente lukhokelela kwilahleko ifikelela kwizigidi zerandi yemali yabarhafi. Honorable members, I stand before you with a firm commitment to ensure that any corruption within SASSA will be dealt with decisively. We will implement stringent measures to detect, prevent and punish corrupt activities. Amalungu eParlamente wona athi imingeni ekhoyo kule arhente sele kudala iphakanyiswa. The topic of this debate is an indictment on the Department of Social Development, its minister and the Portfolio Committee on Social Development. I say this, Honourable Chair, because I've had the honour of serving on this committee and we've been raising the issues of alleged fraud and corruption at SASSA. SASSA is synonymous with fraud, corruption, mismanagement, snaking long queues, pensioners sleeping over in the queue to secure their spot for the following day, and tragically pensioners dying in queues. Visiting a SASSA office is certainly not a pleasant experience, but one made out of shared desperation. Bezomthetho ukuba balandele bonke abo banenyawo ezinodaka kurhwaphilizo kwaSASSA. Icandelo lezabasebenzi libongoze umphatho wezimali umnumzana inogodongwana khokhelisa imigqaliselo ngokukhusela abasebenzi kwinzingo zoqoqosho. Kwindethu yohlahlo lwabiwo lwaphakathi enyakeni abasebenzi bakarhulumente balindele umphathiswa abhengeze ukuchatha okuncumisayo kwimivuzo yabo.
Imifelandawonye yemanyano zabasebenzi iCOSATU, iFEDUSA neSAFTU ithi kudingeka urhulumente abonakalise kubakhathalela abasebenzi bakhe abakhusele kumbhodamo oqhubayo woqoqosho. Okunakubeni ikhalazelo ngokukhukhumala ngeyona ndlela inxili yemivuzo yabasebenzi isuka kwi-154 billion rand ngo-2006 kungoku ilabalaba kwi-679.1 billion rand. ICOSATU ixeka urhulumente ngododobalo loqoqosho iwabhebhetha amabango okuba inxili yemivuzo yabasebenzi inyuke ngokungalawulekiyo. The wage bill is not growing. The wage bill has actually been stable at 35% of the budget since 2008 for 15 years, and that's in line with international norms. Icandelo labasebenzi ligxeka umqeshi ngokubakhatha ngochatha ka-3% ngo-2023 zisaqhuba kambe ingxoxo zemivuzo kwibhunga lesithebe sengxoxo. You must remember 2 years in a row that public servants did not get a salary increase but got basically what is called a cash allowance, which did not equate to a pensionable salary. They had other choices to pursue, but they have chosen neoliberalism, austerity program, which means budget cuts, and fiscal consolidation, which means privatization and more budget cuts. It's a policy choice. Nakubeni abasebenzi besihlaziyile isinyanzeliso kusuka ku-12 sakuma ku-7.5%, osoqoqosho balumkisa ngelithi liphupha isinyanzeliso sabasebenzi kwimeko emandundu yoqoqosho. Kulindleke abasebenzi benze imisadulo ngaphandle kweparlamente ngale mini yentetho lwabiwo. Bathi abazukumamkela uchatha ubhityileyo ongenakumelana neendleko zemihla ngemihla. Urhulumente waseMpumalanga uvule iziko lezempilo iDriekoppies ngenjongo zokubeka phambili ezempilo ingakumbi ezilalini. Eliziko lixabisa imali efikelela kwi-25 million rand liza kunceda abahlali babalelwa kumawaka alithoba ekufuneka behambe imigama emide ukufumana inkonzo zempilo. Eliziko lezempilo lakhiwe ngokomgangatho lamaxesha linamagumbi 5. Abasebenzi beliziko mpilo bathi bancamile ukunceda uluntu lwalengingqi ngonyango lwezempilo, ukanti le kliniki iza kusebenza emini kuphela. Uluntu lwalengingqi luchulumancile kukuba neziko lezempilo elikulomgangatho. Bonga kakhulu imphakathi wala eDriekoppies ukuthi sithole le clinic namhla iyavula le clinic. Siyabonga kakhulu naloku kulabanye ikhashane le clinic itasisita ngoba cishe nema office onke inetindo tonke. Sijabula kakhulu kuningi lapha itasisita khona noma siyagula futhi ungathi ngaze ibe ingavalwa vele ngoba inkinga tihlala tivela nje ngasonke isikhathi. Umphathiso wezempilo eMpumalanga umemelele uluntu ukuba lukhathalele liziko lezempilo, kwavakalise inkxalabo malunga nophazamiseko lwenzekayo xa kusakhiwa amaziko. Kubaluleke kakhulu kithi se-Department of Health ukuthi sende show ukuthi bahlali baseMpumalanga bayakhona ukuthola imtholampilo eduze nalabahlala khona. So i-clinic ngilasinika khona tinsita leti titawenda ukuthi sipromote ukuthi bathi status sabo sathi nokuthi sibanikeze naleto mabagula bayedudane. Uthembise ngelithi kuseza kwakhiwa amanye amaziko akulomgangatho kweliphondo. Si province sitawufaka more budget njobe nibonile ukuthi sifaka more budget kwakha ama clinic kodwa sibuka lama norms standard ukuthi baya qualify na. Kungoku nje isebe lezempilo ligxininise ukuzinikela kwalo ekunikezeleni ngenkonzo zezempilo ezisemgangathweni kuluntu lonke kweliphondo. Sinamkele kwindaba zethu ngalento yakwazi ukuzifumana ezindaba ngokuthi SABC Iindaba zesiXhosa. Usihlalo einzi umnumzana Gwede Mantashe uthi eliqela licwangcisanga kuba inxalenye yorhulumente wobumbano. Ukuthethi oku kwinkonzo yokubekwa kwetyatyambo kwidlakalo ngasekhoyo uba O.R Tambo ewadivile eguruleni. Namhlanje ANC bemanqada-nqada nokuhlonipha iqhawe lezopolitiko elabeka inqawe elaba ngumongameli iminyaka emininzi nowaba inxalenye yokubunjwa kwephiko lolutsha le-ANC u-Oliver Tambo. Ethetha kwindawo yamangcwaba usihlalo we-ANC uGwede Mantashe ukhankanye ukuba i-ANC zifumanise ikurhulumente ngobambiswano ngenxa yokwehla kwamanani wenkxaso yayo. The journey is a consequence. It's not a plan.
Nobody planned the GNU. Lo gama usihlalo we-ANC eGauteng uPhanyaza Lesufi ufungile ukuba akayikujikela umlimandlela kaTambo. Will never betray you, O.R. Tambo. Will never betray your soul. Will never betray your legacy. Kananjalo usapho lukaTambo luphefumle ngobutshantliziyo kwimfundo nobuthandazwe bakhe uTambo. When we talk about Oliver Tambo, and we talk about the excellence of his character, the determination, the drive that he had, the self-sacrifice that many have spoken about here. Ukanti ke uTambo uchazwe njengegorha elibe nomzila uzinzileyo nochukumise umbhono mxesibe woluntu nkqu nangaphaya kwemida yeli. Umasipala uMbalta Nelson Mandela Bay eMpuma Koloni uthi unethemba lokubuyisela umbane kwingcinga ezicinyelwe ngumbane ngolwesithathu. Abahlali kulo masipala bachashazelwa kokuphazamiseka kombane emva kwezikhukhula ezihlithele ngingqi kule veki ipheleyo. yaseKarigha yeyona ifumene umonakalo omkhulu ngethuba lezikhukhula ebutsheni beveki. Sithetha nje uluntu oluninzi lushiyeke lungenambane ngenxa yale meko. Omnye kubo ngumama uVuyiswa Benela oneminyaka yi-77. Le nkondekazi kunyanzeleke iyokuhlala kwindlu yomhlobo kanyana wakhe emva kokudilika kwenxenye yendlu yayo. Kwachaphazeleka nombane. Ziva kakubi ngoba kaloku andikho ndaweni yam, bendifuna uhlala endlini nam. Abahlali balapha bathi ukumka kombane kunyusa iqondo lolwaphulo-mthetho. Yendeva kabuhlungu ndacinga esela yayo yokuqala yanetha yawuyisindlu asekhaya. Ndaziva ndibuhlungu ithe yokunetha ngelaa hlobo kwabe kududuma kubaneka kwabe kucimana imibane. Ndaphakama ndokhwela phakama kule yana iroom ndolala kule room enomama. Imeko yombane ibangele ulothuko olukhulu kokuqala. Yabangela uloyiko phakathi kwabahlali. Ngoba lo xa ungenayo umbane it means ukuba ngaba awusoze ukwazi ukupheka, awusoze ukwazi ukulungiselela abantwana for uye esikolweni, awusoze ukwazi uzilungiselela for uphangela. Njengokuba amanzi angena ngaphantsi komhlaba apho kukho iintambo zombane, oko kunegalelo kumonakalo njengoko amanzi engadibani nombane. Main priority yethu was to qiniseka into yokuba there is safety for your residents. Once ke ngoku siya saqiniseka into yokuba noko ku safe, saqhubekeka ke ngomsebenzi to restore power back in those particular areas. Mostly ke iKarigha ikwanobuhle were mainly affected, kodwa ke they are almost back to 100%. Masipala oMbaxa uthi ukulungisa umonakalo uza kutyabula imali ebalelwa kwi-40 million yeerandi. Ndinguzolani Moya weendaba ze-SABC ndiseKarigha. Omasipala basemakhaya basezilalini abasokolayo ukuqokelela ingeniso badinga ukufumana indlela eziphucukileyo zokulwa intswela-ngqesho nokuqinisekisa uphuhliso. Ukukudiswe ngoosomashishini abasebenza kummandla waseThekwini ukuya kwisithili saseMgungundlovu kwiphondo iKwaZulu-Natal. Le ndawo yasenshongweni iyathuthukiswa. Kwakhiwa umklamo wedolobha obiza amabhiliyoni amarandi. Kulindeleke ukuthi ke uma sewuphuthuliwe lo msebenzi ungenise imali engango-15 billion amarandi emnothweni eminyakeni eyi-10 kuya kweyi-15. Lokho kuzodala ke amathuba omsebenzi emphakathini. Osomabhizinisi bebehlangene lapha ukuzobonisana ngokuthi yimaphi amathuba okuthuthukisa indawo akhona kulomasipala wasemkhambathini owentula imali. Maningi amathuba angavuleleka uma singakwazi ukuthi sibe nezingxoxo, sikwazi ukuthi sisebenzisane nosomabhizinisi abakhulu nabancane. We don't want to be separated. We want to work to a solution-based economy, because the more work there is for people, the more the challenges that we have disappear. Umasipala uthi usuhambe ibanga elide ukuqinisekisa ukuthi abatshali imali abahlangabezane nesihibe lapha. So nathi sinengxenye kufanele siyibambe ukuthi sikhulume ukuthi hey nakho sifisa ukuthi kwenzeke, sivule la singakwazi ukuvula khona bese ke abantu abarelevant njengawo uMgungundlovu uthathe over, but ngeke siyeke ukukhuluma. Osomabhizinisi baphinde bazwakalisa ukuthi uhulumeni kumele angenelele ngokusheshsha ukulungisa inkinga yengqalasizinda ebhekene nezindawo zasemakhaya. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngisemkhambathini.
Umseko wenkqubo ephuhlisa inkcubeko nobunkokheli inkciyo uNasizo Mndende uyaqhuba nokukhuthaza amakhwenkwe namantombazana asakhulayo kweli ekubeni azikhwebule kuleqene zesono. Apha kwigumbi losasazo sinaye uNasizo. Masikwamkele nkosazana. Khawutsho into niyakhuthaza ekubeni useke inkciyo lombutho wenkciyo. Mandizibulisele kwetata ndizibulisele nakubabukeli beendaba zesiXhosa. Mandiqale ngokuthi ndiyintombi nto eneminyaka ye-29. Ndaye ndabona kubalulekile into yokubana ihlobo endiphila ngalo mayibe lihlobo apho endikhuthaza ngalo noyonto mantombazana kunye namakhwenkwe uba mabaziphathe ngalo kuba kaloku mininzi imicelimingeni esijamelene nayo isikakhulu kwiindawo zasezilalini kwaye singabantu abatsha siye ezinye izinto sicinga uba fanuba thina sinako ukuzenza. So ndaliqala ke liphulo kuba ndifuna ukukhuthaza ezenkcubeko ubunkokheli kunye nezemfundo ndifuna nokuphuhlisa intlalo yethu esezilalini singabantu abatsha. Iminyaka ye-29 khawutsho ke likhona mhlawumbi ukhona umgama osele niuhambile ifuthi yabonakala indlela. Likhulu kakhulu tetami ifuthe kuba le nkqubo ndayivulayo eMpuma Koloni sendine-branches kwidolophu ngedolophu ezininzi kwaye ndiyawubona utshintsho ebantwaneni ngehlobo abaziphatha ngalo nangehlobo abaphumelela ngayo kwizinto kuba bazinikezele kule nkqubo kwaye nabo iyabatshintsha kakhulu kwizinto abazenzayo. Kuxakile ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana. Ingaba mhlawumbi ninazo inkqubo ukukhuthaza into yoba bangabi ngomaxhoba. Sinazo tatwami inkqubo zokukhuthaza abantwana kwaye sibaxhobise nge-gender based violence kuba uzawukhumbula into yobana kukhona izinto ezithi ibe zizo ezenza ubana abantwana baxhatshazwe. So sine-camp sipha kwinkciyo esizenzayo uqinisekisa ubana abantwana siyabaxhobisa okokuqala into yokubana zintoni izinto mabazazi kuba abanye abantwana bayahlukunyezwa but umntana angazazi bayahlukunyezwa. So kwezi camps zethu sizenzayo abantwana kulapho batsho bafundiswe khona nangezinye iindlela zokuzikhusela kwaye abantwana baselula sibakhuthaza nokuzisebenzisa izandla zabo ukugxotha laa nto kuthiwa yipoverty kumakhaya wabo kuba ezinye zezinto ezenza abantwana baxhatshazwe isikakhulu abantu basetyhini zofumanisa into yobana yintswelangqesho kubo le nto yokuxhomekeka isikakhulu ebantwini bangootata kwaye kwiprogram yethu sineprogram ye-skills development nalapho siqinisekisa khona into yobana abantwana siyabakhuthaza into yobana mabafunde ukuzimela kwakwi-age yethu encinci so that si-adresse ezi issues ziba-affectayo kwi-communities zethu ezine-gender based violence. Yewethu wonga kwisadma waziva njani? Ndiziva ndichulumanqe kakhulu isikakhulu ndingumntana osuka ezilalini kuba abantwana abaninzi bayoyika ukuphakama balwele okanye basebenzele amaphupha walo. So mna ukubona into yobana ndingumntana waseMpuma Koloni eXhorha ndikwazile into yobana ndibonwe kwiimbasa ezifana nesatma kum yinto enkulu leyo kwaye ndinethemba lokubana ngale recognition endiyifumeneyo nabanye abantwana basakhulayo boyikayo ukuphakama balwele amaphupha wabo bazoke baqalise baphakame bawalwele amaphupha wabo. Ndinesicelo ke kuba bukeli into yobana bandixhase bandivotele kuba le mbasa lena siyayidinga kakhulu ukwenzela into yobana nabanye abantwana bazotsho bakhuthazeke. Ababukeli ke bangandivotela ngoku-SMS icode ethi 043 SATMA 19 kwinamba engu-32436. Wo ntombi ebomvana siyabulela enkosi kakhulu. Umbeko mthiya ucima umlilo ngenene ngalenhlwa imozulu iza kulandela bayibone engqushwa eMlazi eNorth kwaNyamazane kuQumbu eSoweto nakwilizwe ngokubanzi kanti eza ngomzuzu sanogxa bethu ngesizulu bakuthethe bomnyama kuvela kukhanye beqos bele.